lokal. Idol Dennis, kumusta tan? Kamen. Yes, di pa iya kalman, Idol Bernard, ket Dante iya pambilin, iti Chief Executive, iti Pagod, iti panasagana, iti posibleng apekto, iti LPA, iti Bagyo, nga da iti Batog, iti Isabela. Una ni Mayor Rafi Benemerito, nakasaganan, iti equipment, iti NDRM, iti Pagod para palang ito'y weather system, en kaso lang, nga mapektaran, iti Pagod, iti kalman, Idol Bernard, medyo arbis lang na tinapasaran, iti pagput, unlike iti paset na iti pasukin, nga medyo napigsa todo, gandakin amyanan, kita medyo napigtas pa lang, iti panyampuna. Ngayon, no pwede kasta, in bilingan, iti NDRM, iti napasaran, iti posible ang epekto na within 24 hours, gabuti rainfall, heavy rainfall advisory, manipod, iti pag-asa USD. Ano naman, yung MDRRM natin is nakatutok naman sa mga disaster, lalo-lalo na sa mga buwan na to. Talagang yan ang regular na ginagawa ng MDRRM office natin, headed by our MDRRM officer, si Hendrik. So kanina, nag-report siya sa akin, itong concern niya is dito sa sa barangay Sagigi, kasi meron kalsada na medyo malapit ng nahulog. Yun ang report niya kaninang maga. So, hopefully, magawa ng paraan para hindi naman makabala sa ating mga kabarangay sa Sagigi. So, kung hindi pasyente barangay Sagigi, Idol Bernard, kaya close pa lang na ito'y dalan, numalagi po na ito'y pagsarek po, iti welcome arc, iti pagod, iti bandana, iti at your right side sa mga iti kamaten, iti mayor nga lugar iti may kitepang kalsada iso nga for safety kada kita motorista na isarapan lang iti kalsada at may isas ada ito nga banag, iti himnukod karayanin, ada ito nga lugar, Idol Bernard, iti Agdama, second, iti munisipyo, naka-standby pa, iti heavy equipment, iti landslide area, iti Pansyan, may iti Agdama, possible makit, iti aming nga dalan, going to Cagayan, kada ito nga gun